Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jalda Sakira Fojia dari kelas 6C sekolah di SDN 1 kelas 1 Lokajaya. Saya akan mencoba tutorial cara membuat pengobatan dengan tanaman toga. Tanaman toga adalah jahe dan sereh. Langkah pertama, bersihkan terlebih dahulu jahe dan sereh. Langkah kedua, siapkan 2 gelas air. Tuangkan ke dalam panci. Kita masukkan jahe dan sereh. Tunggu sampai mendidih. Setelah air sudah menjadi 1 gelas, kita siapkan 1 gelas. Lalu kita masukkan ke dalam gelas. Air rebusan jahe dan sereh berguna untuk obat batuk dan siap dikonsumsi. Terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.